Mae'r rhan fwyaf o fusnesau'n gwybod nad yw cyfran o'i cwsmeriaid yn broffidiol. Fodd bynnag, ychydig iawn sy'n cyfaddef y dylen nhw golli cwsmer mwyn cynyddu proffidioldeb yn gyffredinol. Fel sy'n wir am nifer o agweddau eraill eich busnes, mae modd defnyddio egwyddor Pareto a elwir hefyd yn rheol 80-20 gyda proffidioldeb cwsmeriaid. Yn fras, mae egwyddor Pareto yn golygu bod 20% o'ch cwsmeriaid yn debygol o roi 80% o'ch elw i chi. Ac yn groes i hynny, gallai 20% o'ch cwsmeriaid fod yn arwain at 80% o gostau uniongyrchol eich cwsmeriaid i chi. Mae'n gwneud synwyr nodi pa rai o'ch cwsmeriaid sydd ym mha grŵp ac yn gyntaf, canolbwyntio mwy ar yr 20% uchaf ac yn ail, colli'r 20% isaf. Gall cyfrifo proffidioldeb cwsmeriaid fod yn gymhleth, ac mae gofyn cael gwybodaeth fanwl a hanes masnachu. Fodd bynnag, mae adolygiad syml yn dal i fod yn ddefnyddiol iawn. Dyma beth mae angen i chi ei wneud. Dechreuwch drwy edrych ar faint mae pob cwsmer yn ei wario gyda chi a pha mor aml maen nhw'n prynu, neu pa mor aml rydych chi'n disgwyl iddyn nhw brynu. Gofalwch nad ydych chi'n tybio mae'r rheini sy'n gwario fwyaf yw eich cwsmeriaid mwyaf gwerthfawr neu fwyaf proffidiol hefyd. Dyma rai pethau i feddwl amdanyn nhw. Ydyn nhw'n prynu cynnyrch neu wasanaethau gwerth uchel, maint uchel? Byddwch yn gwneud mwy o arian o hynny na phetai nhw'n prynu eitemau gwerth isel, elw isel. Ydych cwsmeriaid yn talu pris llawn neu ydyn nhw wedi negodi disgawnt? Bydd disgawnt yn lleihau'ch proffidioldeb. Ydych cwsmeriaid yn gwneud nifer fach o archebion mawr neu nifer fawr o archebion bach? Hefyd, ydyn nhw'n newid neu'n canslo'u harchebion bob munud? Unwaith eto, bydd y ddau ffactor yma'n effeithio ar yr elw. Ydych cwsmeriaid yn talu ar amser, neu os rhaid i chi fynd ar eu holau? Ydych chi'n treulio llawer o'ch amser gyda nhw ar wasanaethau ôl-werthu? Yn olaf, pa ddylanwad sydd ganddyn nhw ar benderfyniadau prynu pobl eraill? Er enghraifft, efallai fod gennych chi gwsmer sydd ddim yn gwario llawer ei hun, ond sy'n cyfeirio eraill atoch chi'n aml, ac felly rydych chi'n cael cwsmeriaid newydd. Nid faint o arian rydych chi'n ei wneud wrth werthu'n unig sy'n bwysig. Mae'r holl ffactorau hyn yn cyfrannu at werth eich cwsmer, a dylech gadw hynny mewn cof. Gweithiwch drwy eich rhestr o gwsmeriaid ac aseswch bob cwsmer am ei werth eich busnes. Rhowch sgôr eich cwsmeriaid am eu trosiant, ei gwerth i chi a'i potensial i dyfu hefyd. Defnyddiwch y grid yn y modiwl hwn i nodi ble mae'ch cwsmeriaid. Eich cwsmeriaid AA yw eich cwsmeriaid gorau, eich 20% uchaf. Dyma'r rhai rydych chi am ei meithrin, ac yn ôl egwyddor Pareto, dylech wario 80% o'ch amser a'ch ymdrech ar y rhain. Yr AB a'r AC yw eich cwsmeriaid craidd. Gyda'r cwsmeriaid AA, maen nhw'n arwain at y mwyaf o werthiannau. Cwsmeriaid BA ac CA yw'r rheini sydd ar mwyaf o botensial ar gyfer twf. Gallen nhw fod yn bwysig, felly monitrwch eu gwerthiannau. Mae cwsmeriaid BB, CB a BC yn llai addawol. Cadwch lygad ar y rhain, oherwydd mae'n bosib y byddan nhw'n dod yn fwy gwerthfawr i chi, neu fallen nhw fod yn costio amser, ymdrech ac arian i chi. Yn olaf, cwsmeriaid CC yw'r rheini rydych chi am eu colli yn dderfrydol. Yr 20% isaf yw'r rhain. Mae eu gwerthiannau'n isel ac mae'n anhebygol iawn y bydden nhw'n prynu eto. Cymrwch amser i ymgyfarwyddo â'r cysyniad hwn, a dadansoddwch proffidioldeb eich cwsmeriaid. Mae'n arf defnyddiol iawn.